saw, for instance, people like Carl, people like Advocate Mkhwebane joining other parties because there was no clear left alternative announced at the time. Ngalesikhathi lamanye amaqembu epolitiki endelibumbano ngaphasi kwe-multi-party charter lamanye-ke amaqembu lafana ne-Black First, Land First ne-Pan-Africanist Congress of Azania abhekise emabombe enkandla. Mayimane aka-understand lento esikhuluma ngayo kwi-education. Uyakhuluma nje kuphela ngoba ufuna ukubukwa isikhathi sakhe lesi. Seliphendulele litiko letemfundo lesisekelo kuleti insolo letendiwa ngumholi wenhlangano yebusa Musi Mayimane lapha khipha khona tiphimiselo letithi akusiyo yekuthakaselo lemphumela yamatikiletsheni. Shona kanjalo ke ilanga langilesibili sikubingelele mbukeli sikwamukele Tindzaba teSiswati like SABC. Tindzaba ke iyatholakala ku YouTube, X na ku Facebook. Ngalesikhathi chumana na SABC News. Sishayele ngetindzaba letishisako. Tindzaba nje. Kusiluma indlebe talobanga ngitiphi tinkinga khungethene ngomphakathi. Sishayele ku 011 714 6133 noma usithumele email ku news@sabc.co.za. iSABC News. Live lakho itimele ayithathi hlangothi. Ngalesikhathi lamanye amaqembu epolitiki endelibumbano ngaphasi kwe-multi-party charter lamanye-ke amaqembu lafana ne-Black First, Land First, Pan-Africanist Congress of Azania abhekise emabombo kuyohlangana nalo libeka ngumengameli wakuleli Jacob Zuma ngembi kwelikhetho lavelonke. Lawa-ke ayingcenye yalamanye amaqembu lamancane lahlose kubumbana nekuhlanganisa imandla awo ngembi kwalolu khetho lelingenelwe tinhlangano nebantu labatimele loluke labona kusukela nga-1994. Ahamba kahle amalungiselelo elikhetho lolonyaka. Tinhlangano tehlukene kulinzeleke ticale tetfule ithembiso tato kubalandzeli. Letinye inhlangano tithembisa ngekusebenzisana ngenhloso yekucumba phansi i-ANC cishe tifinyelele kumakhulu lasithupha tinhlangano letawungenela elikhetho kufaka ekhatsi nenhlangano lesha umkhonto wesizwe. Lokhu kubangela tinhlangano letifana nabo BLF ne-PAC ukuthi tifunge tigomele ukuthi titawusebenzisana. Umholi we-Areta nyakenye umemedele ukuthi uyavala sotakubandzakanya ne-EFF. Umholi we-Black Land First Andile Mchithama uthi inhlangano yakhe itawusekela umkhonto wesizwe. Mchithama ube nemhlangano nalona beka ngumengameli wakuleli Jacob Zuma ekhaya lakhe enkandla. I think there was a bit of mismanagement of timing. We saw, for instance, people like Carl, people like Advocate Mkhwebane joining other parties because there was no clear left alternative announced at the time. If President Zuma had announced a little bit earlier, would have been able to consolidate that leadership. However, if you look at the response from society, it is massive. It shows that people have been waiting for this move. I-PAC iphumele baleni yachaza ukuthi kuyangani ikhetho kuba ingcenye ye-multi-party charter. Ithi idebudlelwana ne-MK kanzi kuvakashela kwayo Zuma enkandla bekungahlangani nelikhetho. As the PAC, you'll recall that we even have a formal relationship with ASAP. We are also going to have other relationship and other engagement with all other parties that think alike, like the PAC. Osopolitiki labaningi bekufaka ekhatsi esimahashuri nakalne hasle bebayingcenye ye-ANC bekwamukele ukusungulwa kwe-MK nesinqumo saZuma sekukhankasela lenhlangano. Seliphendulele litiko letemfundo lesisekelo kuletinsolo letendiwa ngumholi wenhlangano yebusa Musi Mayimane lapha khiphe khona tiphimiselo letithi ayisiyo yekuthakaselo lemphumela yamatikiletsheni. Lokhulumela litiko letemfundo lesisekelo Elijah Mhlanga uthi lo waMayimane akavisisi noba kanalwadi lolwanele ngendlela lekuhlolwa ngayo bafundze tifundweni tabo kumatikiletsheni baphindze bahlonyeliswe nemamaki. Umholi webusa Musi Mayimane uvele Tindzabeni ahlaba indvune litiko letemfundo lesisisekelo enjimotseha mayelana nemiphumela yamatikiletsheni kulolu hlolo lolubhalwe nyakenye. Mayimane uthi lokuthi kuthiwe umfundzi uphase nga-30% kulihlazo futhi akuba siti bafundzi. Lo mholi webusa uthi indvuna kumele ikhishwe esikhundleni sayo njengoba lelizinga lekuphumelela alinikili kusasa lelihle kubafundzi kuleli. Uthi live lidzinga abafundzi batawuphumelela ku mathematics, physical science, geography,
accounting kanye ne-economics lapho athe khona kudzinga ukuthi umfundzi athole 70% kude amukelwe enyuvesi. I would never go to a doctor who knows 30% of the work. Neither would you fly a plane flown by a pilot who only knows 30%. I would never accept it if my children come home and said, Mama, Papa, I got 31%. Now, if I will not accept it for my children, why do I accept it for any child in this country? Kanzi litiko temfundvo lesisekelo seliphendvulile ngaletiphimiso tamayimani lapho litse khona lona mayimani akayathi indvo lakhuluma ngayo. Lokhuluma lelitiko Elijah Mhlanga uthi mayimani kumele abukane nepolitiki aphume etindzabeni langati VCC. Umayimani akayazi lento akhuluma ngayo, akayazi education. Umayimani aka-understand lento esikhuluma ngayo ku-education. Uyakhuluma nje kuphela ngoba ufuna ukubukwa isikhathi sakhe lesi minyaka yonke. Umayimani uvela bhale nje into ezibheke eceleni, into ezingenzi sense. Sesiye samtshela lokhu ku-TV, samtshela ukuthi awuyazi lento oyikhulumayo, ingabe uyahlala phansi ubukana nezepolitiki, uyeke lezi education ngoba awuzazi nje. Umislead abantu ngento ungayi-understand. Seyawuvakala khona uma kuhamba iminyaka nobe kuthi naye inkhulumo mpikiswano iyophelela kuphi. Selo mkhona Tindzaba SABC eJozi. Kulandzela sigameko sekudutshulwa kubulawa wekapteni wemaphoyisa Sibusiso Berthel Mthombothi kaNyamazane eMpumalanga lekusolwa ukuthi ubulawe ngisibusiso Jackie Maseko lokhululwe ejele ngashwele kuyele nyanga lesetulu etindzabeni samukela singabakho nxumalo lokhulumela litiko letekuhlunyelelizwa kwetimilo lotasichazela kabandi ngetindlela letilandzelwako nakukhululwa siboshwa. Inxumalo asikubingelele sikwamukele etindzabeni teSiswati. Sibingelele msakazi sibonge ithuba. Sicela usidwebele isithombe kube udwebele umbukele isithombe sekuthi kusho kuthini ukukhululwa ngashwele futhi kusebenza kanjani? Msakazi asiqale ngokusho ukuthi lensizwa abathi i-suspect okanye iyasolakala ukuthi iyo edule yabulala umuntu ayiyona iparoli. Sibhekisisile lokho sakhuluma no-SAPS sathi sicela basinike banana nokuthi le information bayithole kuko akuveli lokho. Sabanika umuntu onegama elifana naye sasho futhi ukuthi kuphi nanokuthi simonitora kanjani akahlangene nalelicala. So ngizocela nje sicacise lokho ngoba mningi impiko ebilokhu ivele kuthiwa umuntu iparoli sithukuye ngapha nangapha kuthiwa sidedela abantu bayobulala abantu. Sicela ukusho ukuthi lo muntu okhulunywa ngaye lapha akayona iparoli. Bese ngiza ke umbuzo wakho msakazi. Ma umuntu ezokhishwa ejele akuveli nje ukuvulisa ngokuthiwa hamba uye ekhaya. Kuningi okubhekwayo ukubhekisisa ukuthi ngabe lo muntu sekulungele na ukubuyela emphakathini nanokuthi if ubungozi busekhona bungamanejwa kanjani. Ingakho sinalento ebizwa ngokuthiwa ama-parole conditions okuyiwona achazayo ukuthi lo muntu kumele abhekelelwe kanjani esekhaya. Umnyango ke ikhona emigudu esilandelayo nanokuthi lo muntu mase ngaphandle ubhekelelwa kanjani ama-officials ethu ukuthi angaphumi esandleni. Ngembe ukuthi sichubeke nalo Tindzaba lashwele nxumalo bengithanza nje ukuthi ucacisele umbukeli ukuthi kulolu Tindzaba lwakhe lomsolo lokuthi akakatfoli shwele ingabe yini leniyendako njengelitiko kunginyalo ngitiphi takamuva kulolu Tindzaba lolo. Uma ukhuluma ngesigameko esenzeka eMpumalanga le nsizwa abathi ke iparoli siyacacisa ukuthi ayiyona iparoli ayikho emabhukwini ethu. Yake yaboshwa ngaphambilini iyaphuma ayiyona iparoli. Asicacise lokho. Nanokuthi ke laba bathi iparoli abaveze phela okushoyo ngoba thina emabhukwini wethu akekho. Umuntu onegama elifana nelakhe sinaye futhi siyazi ukuthi kuphi futhi akahlangene nalelicala. Ingakho sithi nje lokho kumele sichaze sicacise ngoba mningi impiko ebivela sakhuluma futhi ke no-SAPS ngale ukuthi sivele emphakathini ukuthi cha asilungise lokhu ukuze sisebenzisane kahle kungakhishwa impiko engaqinisekisiwe egcina isilimaza kakhulu ilimaze negama le-institution yethu. So ke akekho emabhukwini ethu akeyona iparoli msakazi. Ingabe ke njengelitiko niyalandzela yini ukuthi leliphoyisa ligathe umsolo lokukhululwe ngeparoli yawenda yini umsebenzi walo? Yebo, sine branch kwa-correctional services ebizwa ngokuthi i-community corrections. Inama-officials aqashelwe
nje ukubheka wonke umuntu ophume ngaphandle ngeparole. Ingakho sithi umuntu mephuma lo suke emsayinele ukuthi uzomgada naye siye simnike lokho sekubiza ngama conditions lokho sithi ke imigudu okumele ayilandele nanokuthi ke lo muntu isiphi isikhathi okumele abe ngase ekhaya isiphi isikhathi okumele ke mhlawumbe aphuma ayofuna umsebenzi nanokuthi uma ezothatha uhambo kumele abike ukuthi uzwaphi nanokuthi uma eseqala enza izinto eziphume esandleni kubikwa kanjani ngoba akudingi ukuthi uzuze kwe-correctional services ungakwazi ukuya ngisho e-police station eseduze uzothi hayi nangu umuntu wakhishwa ngoshwelela kwanye wakhishwa ngeparole usesiningi inkinga emphakathini sesiyamsaba okanye izinto azenzayo ziyasethusa ukuze sizokwazi ke thina ukuthi cha asimlande angaze amoshe kakhulu ke kube buhlungu uthole ukuthi ke umndeni uhleli nomuntu usewuhlupho bayasaba ukuthi babike ingase sithi mawusubona ukuthi engathi khona ingepho okanye bayasaba umakhelwane noma ubani noma ileader yomphakathi sokuma phela uzosho ukuthi cha ngicela ningangivezi kodwa engathi sinenkinga nalomuntu ohleli lapha kunezinto ezivelayo ezingasiphathi kahle ukuze phela sikwazi ukuthi isheshe sigqume sekulowo muntu angaze alimaze abantu abangenacala. Sibonga kakhulu Nxumalo isikhathi sakho ngisingabakho Nxumalo lokhulumela litiko letekuhlunyeleliswa kwesimilo. Kuletinye ke nasibuye titolo bashayeli betimoto letilayisha abantwana besikole bangenele esiteleke eMbombela eMpumalanga. Asikwamukele embukele esigabeni sesibili seTindzaba teSiswati nasanza ngena hlala nathi kusekhona. Bashayeli betimoto letilayisha abantu besikolo bangenele isiteleke eMbombela eMpumalanga basola uhulumende walesifundza ngekhoqisa sithembiso sakhe sekwenyusa imali yabo yeminyaka ngemaphesenti lasihlanu. Kuthiwa ke imali yabo ikenyuka isukela ngeminyaka wa 2021 litiko lisolwana ngekuhluleka ukukhokhela labanye bashayeli labangetela abanye bafunzi. Bafunzi basele bacakekile bangenako kwekuhamba ngemva kokuthi bashayeli laba bathuthako babeke emathulusi phasi. Kufunza nekufundzisa kuye kwaphazamiseka kuletinye tikolwa. Labanye bafunzi bahambe emakhilomitha langetulu kwelishumi lekubange ukuthi bavalelwe emagede etikolweni ngenxa yekungafiki ngesikhathi. Kusho sinyalo mina kwase ngabe ngiseklasini ngiyafunza mara ngila solo ngizama ukudlela ukuthi ngifike esikolweni. Since ngimile sukele kuseni ngisuke ekhaya solo ingqubekela phambili ayikho kubhlungu cause nami ngibe ngifisile ukuthi ngibe khona esikoleni kude ngilochubekela phambili ngetifundvo tami. Impumalanga Small Bus Operators isola lelitiko ngingithembeki. Sizamile ukukhulumisana nedepartment umhlano wethu wokugcina ube mhla ka15 mhla ka19 December labathembise khona ukuthi batawubuya kithi angakashayi mhla ka15 January. Batali bebantwana labatsinzekile bacele uhulumende wesifundza ukuthi angenelela acatulule lenkinga. Abakaphephi ngoba kusuka laba elokishini bahamba indzawo lenze ene bahamba emahlathini sahlukubeta sibhadara school fees sibhadara uniform konke nyalo funa sala sizama netransport government isilamlele. Kusenjalo litiko letekuthutha kulesifundza leSABC kucedza ngenkontileka yalabashayeli kusolwa ukuthi baphule isivumelwano senkontileka yeminyaka lesihlanu leyasayinwa. Khona lesokwenda selitiko ukuthi sobabhalela incwadi labo lebabeke phasi labanga operate ukuthi basitshele njengelitiko ukuthi kungani singeke si terminate icontract lebanayo nelitiko. Litiko letemfundvo kulesifundza lalile kuphawula bafunzi bona batawuchubeka bahambe ngetinyawo ukuthi made kucatululeke loludzaba. Kanzike nasibuye ethethe imali sifaka usirandi lehlile nalichasaniswa letimali takulamanye emave. Lona ke ngumbono wembukeli SABC ngeke first wakuphendulela ngawo. Njengoba wathi ke mbukeli ukuthi sinelihlelo letisematheni locukwethe tindzaba letindzaba mlonyeni letenaba nabili davelonge asesikuvetele kancane longakulinzela kulo kusasa nakubumbana insimbi yesithupha nzambama ku DTT SABC le high na ku SABC Plus.
Imfundo yongumhlahlandlela kanzile sathi ithelo letihle empilweni tebantfu lomuhla sesikolweni semabanga lasetulu iTP Sililo lesikole nga-2022 sithole amaphesenti langu-71 kwathi nga-2023 sathola amaphesenti langu-88 lekungumehluko amaphesenti langu-17 kuvaka bandi sikhulumisana nahonzelo bakaphethe bafundzi kulesikolo. Ngathanda ukuthi nje ngiyabonga nje ukuthi ama-candidates walast year akwazile ukuthi ayenze isikolo sibe proud. Cala ku-principal ngoba naye sikwazile ukuthi simnike i-percentage ebesimthembise yona. Batfokotile kule sikolo njengoba iklasi lamatikuletsheni lisebenze kahle labafundi bebene amatikuletsheni kule sikolo semabanga lasetulu bathi lokuphasa kwabo kwesinyathelo sekuqala sekufeza emaphupho abo. I'm so happy because ngaqala bengirepeata like last year yabo, so ngaqala 2022 ukufunda umatric, then ngadropa out because of pressure bengiyithola, then ngadropa out ukuprotect mental health yami. Last year ngabuya because bengazi ukuthi ngibuyelani, ngabuya and I was always on the top 10. Labanye balabafundi bavakalise ukukhathazeka njengoba bathina noma baphumelele amatikuletsheni bathathwa nasemanyuvesi kepha babukene nezinkinga tetimali kanye nemifundzate. Ngingu-Otis Mbuya leTindzaba teSiswati kuleti sematheni emalahleni. Asesithi Shave Mbombela sive ukuthi Sipho Motha usiphathele DP kuleti mphumbembiteni lamuhla. Sipho asikwamukele. Sipho asikubingelele sikwamukele. Asibonge Dora lishonile mbukeli ekhathi kwetindzaba umbukeli langatlinzela ehlelweni letiphuma embiteni namhlanje mbama banikati ke betimoto nobasinje emabhasi lalayisha ke bafunzi nabayetikolweni babambeke nalapho ke bakhala ngekuthi uhulumende wesanga wehlulekile feza lasenda ngaminyaka 21 sekukhuphula ke le mali lababhadalwa yona nga 5%. Kanzi ke iliphini lendvuna yetemanti la nekhanjiswa kwendle David Mahlobo uvakashele City of Mbombela kulesifundza utohlola ke izinga lemanti yembukeli nguleti laletinye ke tindzaba lethamba embili kuleli nasemhlabeni wonke ejikelele longatlinzela ehlelweni letiphuma embiteni kuligwalagwala FM emkhatsini kwensimbi yesithupha nesikhombisa. Kanzi siyakumema ke mlaleli kwekuthi usithumelele umbono wakho uphawule ngato letindzaba ukuthi usebenzise iWhatsApp voice note kunayinombolo lethi 065 637 9958 065 637 9958. Angibonge kakhulu Dora. Asibonge Motha sikhathi sakho dikucala phaketa lamuhla sihlangane futhi ngalesine enzaweni lefanako ngesikhathi lesifanako ngemva kwetitolo sikhona simo selitulu nanto zakhe Mathebula dikhona ngesindebele kusasa. Ngetelashona ngena nzabatalo kanjalo ngetelashona ngena sosimo selitulu sibonga kakhulu Dora. Kanzi ke masibuka sithombe sethu kuseshwa namuhla asesekhona ke mathuba yemvula lamahle kakhulu mawubuka ke phakathi nelive njengoba lapha kuyekela 60%. Kanzi ke mawukhuphuka empumalanga nelive alapha kuyekela 30% lokusho ukuthi kuletho ndizalo ke manenge mathuba yemvula wehle njalo. Kanzi ke ngaleke kubokapa likhombisa ke kuvula. Kanzi ke masichubeka sibukela ke la elangeni lakusasa usingabe ke simo sime njani asesekhona lawo mathuba yemvula lamahle kakhulu njengoba alapha kuyekela 30%. Kanzi ke uma sichubeka sibukele kakhulu kade ngaleke entshonalanga likhombisa ke kuvula ikakhulu kade entshonalanga Kapa njengoba ubona kunemoya nje lokuthi kungena ke lapha ikakhulukati elwandle. Kanzi ke masichubeka elangeni lakusasa sibukela khona amazinga ekushisa ukuthi ke emenjani mobuka ke lasifunza eGauteng ikakhulukati ePretoria ahleli lapha ku28 buBroncos Parade ikhombisa ke kufuthumala langaleke la kubo Carltonville njengoba lihleli lapha kuyeke la 28. Kanzi ke sifunza iLimpopo futhumele ke ngaleke la eMusina njengoba ku28. Kanzi ke iliphalale Thabazimbi Belabela kuyashisa kuleto ndzawo leto ke njengoba lapha kuyeke la 30. Kanzi ke masibuka eMpumalanga mabuka ke kubusikhukhuza likhombisa ke kufuthumala. Kanzi ke buMiddleburg emalahle
lihleli nakhona lifuthumele kuleto tindzawo leto kubo emele njengoba lihleli lapha kuye-ke la 23 lipholile embombela njengoba lihleli lapha kuye-ke la 23 ngwalelo muhle kanti sifundza KwaZulu Natal mabukandzawo letfana nabo Vryhead ulundi lihleli lapha ku-24 lokusho lipholile nangale ku-Port Shepstone njengoba lapha kuye-ke la 23-25 ngale-ke Kokstad Eastern Cape ngwalelo muhle mabukandzawo letfana nabo Maletswayi kuyashisa kuleto ndzawo leto njengoba 32 kanti-ke mabuka-ke Komani nangale ku-Somerset lihleli lapha kuye-ke la 33 kanti-ke sifundza i-Eastern Cape kuyashisa eFred Ndala eGlen Williams njengoba lapha kuye-ke la 40 nebe-ke 41 kanti eBeefort West lihleli lapha kuye-ke la 40 ngwalelo muhle sifundza-ke la i-Northern Cape indzawo letfana nabo Uppington kuyashisa nakuleto ndzawo leto-ke nabo Calvina njengoba lihleli lapha kuye-ke la 38 kanti-ke Kuruman lihleli lapha kuye-ke la 34 kanti-ke sifundza i-Free State mabuka-ke la ndzawo letfana nabo Bothaville nangale bo-Welkom kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke bo-Bloemfontein njengoba lapha kuye-ke la 31 kanti-ke mabuka-ke la sifundza i-North West indzawo letfana nabo Ottosdal kuyashisa eMahikeng nangale bo-Tosca lapha ku-34 ngolelo muhle kungakube ngikuphathele kona ngitsikini busuku abube ngilobuhle